Guys, we're gonna talk Filipino. Hey. What are you doing? I want that to yung... Wanna sleep? You wanna sleep? I can... Oh. Pwede ba? Please? Please? Pwede ba? Please? Yay! Filipino! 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 Walang English. English. Malapit sa akin. Oh, yan. Filipino. Oh. Sabi Hindi. mo. Cookie. Cookie. I want cookie. Sabi mo, bahay. Bintana. I want cookie. There we go. Try again. Pwede ba? Pwede bang Pilipino, please? Yes. Oh. Pag kita kiniliti dyan, ako. Mas lalo pa. Oh, sabi mo bintana. Kapit tanga. Bintanga. Eh, sige. Try mo. Ano? Chick. Chick. I want chick. Chik-chik. Chick nga. Chicken. Yes, chicken. Manok. Yes, manok. Ano ba yan? Filipino naman eh. Ay naman. Sige, kiltan kita dyan. Lumdo siya, lumdo. Paulit-ulit na to. Parang 3 beses na dito. Ayaw mo. Kuka ko. Wala na. Tapos si mama. Mama yung pangit. Ay! Pamilya mo yun ah. Sabi mo papangit. Sabi mo, bintana. No, pitana nga. I want cookie. Cookie! Puro ikaw cookie! Cookie. Sige, ulitin ko pa kilit. Cookie. Please! Bakla ka ba? Hindi. Oh, ba't ka nakikiss? Hindi yung gusto ko. Naman tayo. Sorry. Babay na. Okay. Bukas naman ah. Okay. Bye-bye. Bye-bye. See you again.